Шӑршлӑ кайӑксем темиҫе ҫул Патӑрьелӗнче пурӑнакансене канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Лару-тӑру йывӑр тесен те йӑнӑш пулмӗ, канализаци шывӗ тавралӑха тата ялти ҫырмасене варалать. Ҫав вӑхӑтрах кун пек ӳкерчӗке республикӑн кашни районӗнчех курма пулать. Ҫивӗч ыйтӑва хӑҫан татса пама палӑртнӑ Ирина Николаева тӗплӗнрех. Шӑршлӑ кӳлленчӗк ял хӗррипе юхса иртет. Юнашарах больница, шкулсемпе садиксем, килсемпе администраци ҫурчӗсем, кафесемпе магазинсем. Канализаци шывӗ темиҫе гектар сарӑлса шурлӑха пуҫтарӑннӑ. Пӑлапа кӗпе юханшывсем шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫывӑхри пусӑсенчи шыв ӗҫме юрӑхсӑра тухнӑ. Йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе ял ҫыннисем тӗрлӗ инстанцине ҫитнӗ. Каяш шывӗсене тасатса хатӗрлекен станци проблеми чӑннипе те пысӑк проблема тесен тӗрӗс пуль ӗнтӗ. Халӑхсем те тӗрӗсех ҫырусем ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсене те тӗрӗс ӑнланма пулать. Ҫак станцине 2010 ҫулта тунӑ пулнӑ. Вӑл пӑрӑхӗсене тимӗртен тунӑ. Ҫак пӑрӑхӗсем ӗнтӗ насос станцисем 80 проценчӗ стройран тухнӑ тесен те тӗрӗсех пулать. Паянхи кун эпир муниципалитет укҫипе кӑна туса пӗтерейместпӗр. 11 ҫул каялла хута янӑ шыв тасатмалли сооружени Патӑрьелсемшӗн Республика кунӗ тӗлне пысӑк парне пулнӑ. Малтанласа кунта ултҫӗр куплометр тасамарлӑх тирпейлеме палӑртнӑ. Юшкӑна удобренипе усӑ курма шутланӑ. Анчах пысӑк тӗллевсем пурнӑҫланайман. Ҫакӑн сӑлтавӗ нумай пулнине калаҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. Анчах тӗпрен илсен канализаци тытӑмне пӑхса тӑма укҫа-тенкӗ те, майсем те ҫителӗксӗрри витӗм кӳнӗ. Ялти халӑх коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлени тӑкаксен пӗчӗк пайне ҫеҫ саплаштарать. Тӑватӑ станци ҫак хӑвалаканнисен ӗнтӗ. Вӗсем тоже кивелнипе, паҫӑрах каларӑм, пӑрӑхӗсем тимӗр пӑрӑх пулнипе ӗнтӗ ҫӗрсе пӗтнипе насуссем те хӑвӑрт ҫӗмӗрлеҫҫӗ. Вӗсене тӗрӗссипе улмаштарса та ӗлкӗреймепӗр. Насусне улмаштарнипе кӑна ыйтӑвӗ татӑлмасть вӗт-ха. Пӑрӑхӗсем те каларӑмӑр ҫӗрнипе ӗнтӗ. Ҫаксене пӗрле кӗртсе тепӗр ҫул ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Ҫавна хӑвӑртрах йӗркелесе, тирпейлесе ярас тесе эпир проектне пӗлтӗрех хатӗрленӗччӗ. Кӗтменччӗ пирӗн пата вӑт ҫывӑх вӑхӑтра пысӑк таса шыв килет тесе. Ҫавӑнпа проектне улмаштарма тиврӗ пирӗн. Мӗншӗн тесен нумай шыв килет, нумай тухса каять-ха ӗнтӗ. Ҫавна шута илсе тесе. Ҫавӑнпа паянхи кун проектне пӗр полностью туса пӗтернӗ ӑна, панӑ экспертизӑна. Проектпа килӗшӳллӗн каяшсене тасатмалли сооруженине тӗпрен юсамалла, тепӗр тапхӑрпа пӑрӑхсене тата насус станцине ҫӗнетмелле. Ҫапла майпа хваттерсене кӑна мар, уйрӑм ҫуртсене те пӗр канализаци тытӑмне сыпӑнтарас тӗллевлӗ. Ҫавна май Патӑрьелӗн тепӗр енче каяшсене тасатмалли хушма объект тӑвасшӑн. Канализаци ыйтӑвне республикипех татса пама палӑртнӑ. Ҫитес ҫул районсенче пысӑк ӗҫ пуҫланать. Строительство министерстви ял-хуласенче шыв кӗрсе тухмалли тытӑмӑн концепцине хатӗрлет. Унпа килӗшӳллӗн регионта пӗрлӗхлӗ оператор тата пӗр тариф пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.